Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Padri Hasibuan 88. Tetap di dua konten. Di video kali ini sesuai janji saya, semalam saya janjikan kita upload video lagi tentang suara hutan. Ini suara hutan mahoni ya. Jadi di sini hutan mahoni. Hutan mahoni ini kawan-kawan ya. Banyak sekali orang yang mengatakan di daerah sini perkampungan, dari hutan mahoni ini jarak ke perkampungan ada sekitar 6 atau 700 meter kawan-kawan ya. Banyak yang mengatakan di sini tempatnya sangat mistis sekali. Sering penampakan karena di sini dulunya tempatnya pembantaian. Jadi di sini tempat kita tidak bisa menunjukkan langsung di mana posisi tempatnya kuburannya, tapi yang pastinya di sini, di daerah sini kawan-kawan ya, tempatnya. Jadi di sini saya mau merekam suara hutan mahoni ini. Suara apa aja yang ada di sini? Ikuti video ini. Oke, sekarang kita cari posisinya. Ini siang ya. Bukan berarti siang itu tidak ada penampakan atau jin. Jin itu tetap ada ya kawan-kawan ya. Bukan berarti karena siang jin itu tidak bisa hadir. Jadi ingat itu, bukan harus malam aja. Saya tidak percaya yang namanya hantu ya kawan-kawan ya. Jadi kalau yang namanya jin itu pasti Allah menciptakan jin dan manusia. Itu dia, ingat. Jin, setan dan manusia. Kita letakkan aja di sini. Posisi. Oke. Di sini katanya sangat angker. Posisi di sini kawan-kawan ya. Saya lihatkan ke kawan-kawan dulu sekelilingnya. Oke. Katanya sering siang di sini penampakan yang aneh-aneh. Saya go dulu. Dengarkan suara hutan mahoni ini. Oke? Dengarkan suara hutan mahoni ini. Dan saya go.
Jadi mungkin sudah ada sekitar 10 menit ya kawan-kawan ya. Saya letakkan kamera ini di sini. Jarak saya dari kamera tadi ada sekitar 150 meter kawan-kawan ya. Tidak sampai, lebih kurang sekitar 100 meter mungkin. Saya hanya mau membuktikan ke orang yang ada di kampung ini, katanya sering terjadi penampakan di sini, bukan hanya malam, melainkan siang hari. Ini udah siang, sekitar jam 2 siang kawan-kawan ya. Katanya siang jam 2, jam 3, jam 4 sering di sini penampakan, karena tempat ini dulu katanya tempat pembantaian atau tempat dikuburnya orang-orang yang pengkhianat negara ini. Mungkin kawan-kawan pasti tahu G30 SPKI ya. Katanya tempatnya di sini. Tapi saya tidak tahu di mana posisinya. Tapi tempat penampakannya ya di sini, di daerah sini kawan-kawan. Jadi apapun itu nanti kita upload, apapun yang terlihat, pribadi saya itu hanya jin kawan-kawan ya. Karena jin itu di mana-mana ada. Ingat itu. Karena Allah menciptakan jin, manusia dan setan itu sudah diterangkan di dalam Al-Qur'an seperti itu. Yang namanya hantu ya, itu tidak ada. Cuman jin, ingat itu. Jin yang menampakkan, mungkin saja tidak terlihat. Terkadang kita melihat ada yang goyang ya, dedaunan yang goyang, kita mengatakan itu penampakan ya. Yang namanya di hutan ya seperti itu, gesekan-gesekan di hutan ya, itu pasti ada. Namanya juga suara alam, suara hutan, gemuruh hutan. Jadi yang namanya penampakan itu, saya pribadi yang katanya hantu saya tidak percaya. Tapi kalau jin, iya itu ada ya, itu pasti ada. Itu sudah diterangkan di dalam Al-Quran kawan-kawan. Apapun kawan-kawan lihat nanti di dalam video ini ya, nanti saya upload, semoga saja kita bijak untuk menyikapinya. Itulah dia suara hutan. Ingat itu, suara hutan. Ada suara sepeda motor kalau kawan-kawan dengar. Karena jarak dari hutan Mahuin ini sekitar 6 atau 700 meter dari perkampungan. Bukan berarti saya tidak berani malam kawan-kawan. Kenapa tidak malam aja direkam bang? Kan lebih mistis seperti itu. Pencahayaan kita belum ada kawan-kawan. Nanti insya Allah kalau ada pencahayaan kita, saya insya Allah akan merekam hutan ini malam hari. Oke? Tetap dukung terus channel saya. Insya Allah nanti 2 atau 3 hari lagi kita mengupload hutan rimba. Hutan rimba kawan-kawan ya. Nah, di situ nanti kawan-kawan bisa melihat hutan, pohon kayu yang besarnya lebarnya itu sampai 4 meter atau 5 meter. Kawan-kawan tidak percaya, nanti insya Allah ya, insya Allah kalau ada waktu kita upload, kita pergi ke hutan rimba di Sumatera. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.